asomna mamay thangdadi tompok amasung jubraj samrat paralupal hairiba mafum adu yoruklam kamari haiba apikpa jeevadasu adumak mkhoiga loinarabbi Paral mapurimbi sarasavio klinging sava damaku nanai kovana sanai ben magidamag maram lekoi pungi mazai ben matampasna haivi adu samrat ki makuttigi mullaga tek takai dana pujara play salaming tawi ganido Thoma Paravai Kova Ayapele Nave Irai Laina Sunda Tensuring Tono Madu Kuttasinavani I would say Tazadana Kivani Charachabee Tazarubaduma Son pang thora pada ayapele ngaire Hujite insawai koi kamrup asige ano yaor ano basata mama panglegani pangal sakti tau namapum namak hengat tuna mari masita I could not tell a jeeva but so pop leroy. Me always sing book. What a legany. How chicky. Tampha Heloy. Come on, told Hapzelo. Mirel mitam lana aiba. Kaya imagi iratamiro ayapanto CHARACHABEE namagi mayagi tau nga mapanggal sisinaduna makhoi mamangna leramba paralupalgi asang machuin yaw sing adubu manung mapan phaun uba ligli yaw ontho alam yam ngaklibadi madugum manungjaw amagi manungda leirong phajin thamlamba adu rei aduga atop nungjaw amagi ligli matawgum manung mapan phaun uriba saruk aduda mahausa majaibe ma tampha bu pokpi maram laikoi pungi mapurel ningthau ten subagi ten pan khraba saji adumak ngasi phawba leramba sini amuk sui khang khangaudana mitna kuppagi manungda majaibe ma tampha sanabusu achau mangan nai bunungjaw amagi manungda chingchin khirami ngachai makhai wakhal tarudraba majaibe ma likli gi nungjaw adugi manungda lairaba matam masitada masagi wakhal taraklami amaromdana tompok jubraj samrat amadi kamari paralupalgi surung adu changaklami pak saurabu surung adugi maigai mari makta masing yamlaba lambi sing lerami karamba lambira karamba maikai de sallaga majaibe mamadi leirong phangani haibado makhoi khangma ngamlamde asigum machiraba mikup asida pak saurabu pham asigi kachin koya sin thungna chattuna leirabadi makhoi mai pakpagi thajabado mami samlaklami aboina dum sorong asida makhoi lamang na duna laikibasu yabagi oithokpa leiraklami thunamak marup ahum adu section na watanar tompok na paral jubrajta mafam masigi maramda takpiu haijabadagi jubraj samratna masana hek khangjabasing ado pawdamlami marup tompok aiha paral da poksaba miyoiba ma oirabasu mafam masi yorokpadi ngasi ahanbani
ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕు ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯖꯤꯕ, ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ, ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯏ, ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯆꯔꯥꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯆꯔꯥꯆꯥꯕꯤꯅ ꯀꯩꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯡꯎ ꯍꯥꯟꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯕ ꯐꯒꯅꯤ. ꯀꯥꯃꯔꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯨꯎ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯈꯨꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯣꯟ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ. 타이밍 지바 봄먹이 하푼 무섭던 모이비 가이시가야 하우제띠 자사비기만 토피적라 이마이비무리 오이탕마밋 아시 자사비는 밤드슨 나자르게 Tunama maram lekoi bungi tensu waning towi mama tampha gitawaina mirel mitam lanaraga arungai nahaki saji sibuamuk hingat handero matam madura chasawina ning chijaraba takat teklawa mioi bigi hapsang asimu ay hapsang hoi jaba phang lage. Nasidi mioi bahai menakuigi aroi menamini manem masida. Asumna hiri koliba tompokpu ngakthoknanabagidamak Jubraj Samratna thauna phana songsunduna Charachabeegi manai achanba tauba ngambada matik mayaida lamba laiga prabha kobaga kanmongga lang thengna angakpa matawni asum thu tamkhrabagum Samrat ki thang kobagi yatang machiru kakhiram
tasiang namang machi kakkiba haibasina kobagi matik mayay de maya kunan adubu koba baleramde may hawa makai isa mayok nabalan pammasida samaratsu uselaba kobagi thang sokhiram adubu mikup asmaktada tompoksu mamit pangthoroktana kobaga mayok naba hawalaklam Kobai kuchu tang irai lain mangan Leibakkan ngap kanano haibido engon tu namak kangalu nakoi wihing paraga mabe masara sawi sunnege matuna leiba nakoi di hingsa wai khoi ni puru dalangon hanle khallu bane hawjik te engon sangjabagi mo damayong nage khallabadi natway adu mang mataragani nasam kinasakang jadraba mioi bo in pok laga mioi bai khandraba hingsa bai saktam harau lauraga paral naramdam mukang khong sain mada chau saruk yari bana hak nasam kanano haibadu ningsing jaw haiduna kurchu thang tamuk mangan bani nasam kanano ningsing mangamdrabadi nathwai su mangan batai ai nang bu pap tagi aram phubam pi ma misakni haibasi khangju taseng namak tompok na hiri kondona magi aman bakui lairek adubu thamoi nungda orai jaruba mikup adudagi paral thokriba thodok ching pom namak mamit na hek uhoba kasap mana nang khanglami maram masimakna matam mamagi saknai raba paral lan mi luchingba aduga ngasina CHARACHABEE ga san mamanai oiriba kwawa asum lambi da lakna na bathemlam adubo tompok na phanamak them jadunasu kobagi mafamdadi aon baleramde ahoi na dum tompok lan thengna ba sem sarklami kan thawraba CHARACHABEE manaya san ba koba amadi tompok nigalan pham asum kan sillaklam lot kuno tholo hingsa ba nang namaya tawduna ngahon mangamngada misak ado natte aya aingon sangjarabati hawjik su matam lai karigum badai nuklai tharak labadi na kya phabu oiroi haibse khangjaro na mioi ba mo oirammi haibigi damak ayang na matam piru ne marup tompok na marup ka amerika majai be magi khongol libiru paral phamnai banung lailem bana sayon khiwa koba ko hingsa wasidi aiga dumak lamba horge maru koba haiba hingsa wasidi maya dai khoi matam soi da mang lagani magi machi ma rai hori bado ko ai thude lam labadi pharam ngadaban lairong amajai le magadu khara thuna phangna ba thiau bana phagani theng thakibana afaba khak koi roi haibasidi seng laba wafam ni marup tompok ngai khu marup ani mak tap thabiko hawjikti ipai bungo gi thaujal legi ai khoi na pangtok kodaba thodang sing mayak sing khangle ai khoi ahan pangtok kodaba thodang di jubras ki parol singi khujai adubu paral puruk sobida tha thabasini khujai aduna puruk sobida luk thakraba matung dagidi
Kaisi kaya lairembina taibang jiba amattagi maigayda leplaroi. Pumna magpusap manaba mieng da yengot kani. Asumna mamay thangdadi marup ahum watanarabagi matungda makhoi punna satpagi mahutta tongan ba maigayda saithoknaduna majaibe matampha amadi lairongbu thunamak phangnanaba thiba aduga Paral upalgi puruk sobi hari mangpam madu thibana paragani haibasida lepnaram thintaba tawdana tongan maigayda satnaram Layrong ay sabi tanaw-rabi na ay kuttagi ng tuktan sen marikag oy tobroy nang di ay hisana pod oy duna tot narabi haksang aduboy macet sa sana gani. Hingcha layrong haksang la marik amatseli makaydi naon nakapchang yaga tabalite. Ayrem lamdam gimatik Leibakki tompok mapam sida soy na makyorok kani matam maduda hingcha bana koibo matam chupag yoy na malem sida gimanghal lagani habese khang Pum namak alu toblo nabi lao sen gano ningti na hiding ay nung sina ay nahak tisanggaw ay kangi nang isa na boy ba mapan tayong pakang alu matik magun adugo ak soy na nang marang ginamag taway mangan gayeng nabi